ofn bod gan bell un ddim yn gyfarwydd efo syniad y Neuadd, be dyn ni'n gwneud ydy dipyn o waith mentora efo beirdd a gawduron, fel bod nhw'n cael cyfnod mentora a deifio mewn i broses o ysgrifennu'n greadigol i'r eitha a trio pethau gwahanol allan, a mae hynny'n digwydd behind the scenes fel petai. A wedyn, yn y pen draw, mae yna gyhoeddi wrth gwrs. So wedyn ar wefan y Neuadd, ni'n trio cyhoeddi rhywbeth bob pythefnos. A wedyn yn y misoedd nesaf, da ni hefyd yn symud mewn i gyhoeddi gwaith ar y cyd efo artistiaid a ffilmiau fideo a bob math o bethau felly. Ers llynedd, da ni wedi bod â bardd preswyl ar y maes. Yn anffodus, dydy bardd preswyl llynedd ddim yn gallu dod efo ni, mae gen i fo lawdriniaeth heddiw, ond Steffan Gwyn oedd bardd preswyl y Neuadd llynedd, a o'n i'n meddwl sy'n reid neis rhannu hefo chi cerdd groeso Steffan i'r Steddfod, a wedyn mi wneith Iestyn Tain ddarllen i gerdd groeso ynte i Steddfod Lenni. Mae Iestyn Tain wedi bod yn ddewis arbennig o gyffreis, dwi'n meddwl, fel bardd preswyl i'r Neuadd. Mae o yn amryddawn, yn fardd, yn sgwennu rhyddiaeth hynod dlws, yn chwarae'r ffidil yn arbennig o dda. A mae'n fraint gweld i waith o'n dod mewn yn ddyddiol. Mae waith yn mynd i fod yn cael ei cyhoeddi yn ystod yr wythnos. Nid yn angen rheidiol yn ddyddiol pan mae o'n cynhyrchu. Mae o'n mynd o gwmpas y maes yn ymateb i ba bynnag mae o eisio. Felly fel cyflwyniad i Iestyn, dyma gerdd Steffan hefyd i roi croeso i chi i Steddfod Lenni. Fe rai chi fadde fi. Mae'n hollol glir bod Steffan wedi mwynhau geiriau ac enwau lleoedd ardal yr Eisteddfod llynedd. Cerdd yr Eisteddfod. Dof, fe ddof i gwrdd â thi, yng ngwal yr hwch, yn all cynedda, yng nghoetre fach, ymhembedd yng nghil gwyn, yn hil clawdd fawr, ym medel felw, ym mhant yr yn, yng ngharreg ddi yn lletyr driw, yn hwyr wain, yn hyn y rhyd. Dof, fe ddof i gwrdd â thi, rhyw ddydd. A Iestyn. Dydy'n Nghaerdydd ddim byd tebyg i hwnna, ond swn i'n licio Llangyferch Steffan ar yr gwaith nath o'n ei llynedd, achos nes i ddarllen o manylder cyn i fi ddod yma a mynd ati ar y dasg, ac mae rhywfaint o waith o wedi ysbrydoli fi a di arwain y ffordd i be dwi di dechrau i wneud hyd yn hyn yn ystod yr wsos. Gerdd nes i sgwennu fel croeso i'r Steddfod oedd ferlib gyfatebol i'r cywydd croeso, a dyma hi mewn ffordd. Dyma'n cyffur, ein narcotig cymdeithasol blynyddol. Da ni'n bobl Steddfod, cyfryngol a chwl. Dyma'n dihangfa o'r ddinas neu o'r dolydd du, heidiwn yn un tuag a ddewid, ysbeidiau heilog, seiadu mewn pebyll a chwistrelliadau cynghanedd i hen wythiennau. Siawns bydd hi'n arw, ar glaw dros y gledd a'r gadair yn wag, a clec bob englyn fel petai olaf ond un, a slwchian defodol Wellingtons Cymraeg mewn llaid. Ond da ni yma, Lenni, eto. Cyn i Iestyn rannu hefo ni rhai o'r cerddi mae wedi bod yn sgwennu hyd yma, o'n i'n meddwl swn i'n rhannu hefo chi un o'n hoff gerddi fi a sgwennwyd gan Steffan llynedd. Mae hon yn ynghalu bob tro. Dyma ni, Billy Dowcars yn y gymanfa. Nos Sul ar gyrion aber, a'r dydd yn lapio'i hun yn haleliwia'r hwyr. Yn ei set fawr o frwyn ar ymyl llyn, mae rhes o flaenoriaid mewn siwtiau dion yn gwylio'n astyd dros grychnu'r dŵr, gan anwybyddu'r gwylanod swrth yn ei siwtiau llwyd, a'r cwtiaid prysur yn amneidio ar bregaeth y gwyll. A thaflu sofren yn ei llygaid myd yn lle, at yr air sy'n casglu'n fôr ar dôr pafiliwn.
Wel, mae Steffan wedi rhoi anfon e-bost at ei, efo chydig bach o sylwadau ynglyn â be oedd o wedi mwynhau am fod yn fardd preswyl i'r Neuadd llynedd. A wedyn, oedd o'n dweud bod o'n teimlo wrth fynd o gwmpas y maes ac ymateb yn greadigol, bod o wedi gorfod hogi y gallu i sylwi ar bethau, a bod hynny yn y flwyddyn ers hynny wedi helpu fo fel awdur. Bod pethau ddim yn pasio heibio fo yn yr un ffordd, achos bod wedi treulio'r cyfnod prysur yna yn gorfodi fwy hun i weld pethau mewn ffordd newydd a gweld pethau o'r newydd. Ac yn arbennig, oedd o'n dweud bod wedi cael ei dynnu at pethau oedd yn digwydd y tu allan i faes yr Eisteddfod, i lanau'r môr ac i'r parc carafanau a bob math o lefydd felly sydd wrth gwrs yn rhan hanfodol o'r wyl fel mae hi. Ac oedd e hefyd wedi cael ei dynnu at y lle celf ac yn benodol y gwaith pensaerniaeth sydd yn cael ei ddangos yno. Ac mae hynny'n weddol newydd i'r lle celf. Ac wrth gwrs mae yna droddodiad o ymateb i waith celf yn rhan o hynny. Mae Taliesin yn cyhoeddi cerddi'r lle celf. A wedyn gwni weld be ddaw o gerddi Iestyn a be yn union fydd yn mynd a'i fryd o yn ystod yr wythnos. A wedyn wrth gwrs be ddaw yn y flwyddyn wedyn. Os ywch chi at wefan y Neuadd, mae yna gerdd sgwennodd Steffan ar ôl casglu sylwadau gan bobl yn ystod yr Eisteddfod a gyhoeddwyd misoedd wedyn. Wedyn, mae'n amlwg bod y broses o orfod ysgrifennu yn ddyddiol ac edrych ar y byd o'r newydd wedi bod yn rhywbeth sydd wedi aros hefo fo fel bardd yn ystod y flwyddyn, yn gan obeithio bydd hynny hefyd yn wir i Iestyn, ond beth am glywed ychydig bach o be mae wedi sgwennu hyd yma. Diolch. Wel, dwi'n siŵr bod nifer ohonych chi fel finna wedi bod neu wedi gwylio ar y teledu nos Wener, dwytha, y sioe arbennig gafodd ei lwyfannu gan Gwmnithiad y Maldwyn, sef Gwydion. Ac dyma soned nes I sgwennu fel ymateb i'r sioe honno, a gewch chi ddehongli hi fel mynwch chi. Ac ymddiheuriadau, mae'n sgwennu fi braidd o fach yma, felly mae fi graffu. Gwydion. O bair rhyw gynfyd hyd daeth geiriau'r gan, fel merch o flodau gwyllt y meysydd glas. A'i llais yn atsain sgwrsio radar man, ar gysan ber fy'n gledd yn gadael blas. Daeth swyn o fwynder Maldwyn dan y to, a hydlath math, un sodron sownd, yn dyn am spel un seddi sal I wylio fo, yn creu rhyfeddod o'r melltithion gwyn. Swyn arianrhod yn harmoniau'r hwyr, a gofid llai yn gras a chras mewn cri. A brwydro ffyrnig, lladd a gwaedd y gwir, a sgrech a therau waed o'i gennau hi. Fe ddaeth milenia maith o sôn yn un, yn fflach o deyrnged ffrwydrol I un dyn. Diolch yn fawr. A wedyn, dwi'n aros mewn papell, os oes yma. Sgennau I'm a luxury o garafan. A wedyn, dwi'n meddwl, weithiau, fatha dwi'n sgwennu lot o gerddi hir, ond weithiau, wyt ti'n cael rhyw foment bach, neu jyst rhyw eiliad o fyfyrdod, a ti'n meddwl am rhywbeth, a mae o jyst fel tynnu rhyw snapshot bach o rhywbeth. Ac jyst ychydig o linella fel yma, ydy pebylla. Ar gynfas, 2 fardd o ddafnau glaw yn creu penillion o'r storm. Ie, dyna oli, dos am mwy, sori. A wedyn, fes I yn gig cymdeithas, dwi wedi hon heb I chyhoeddi ar y wefan eto. Ella fydd angen gwaith yn I eto, dwi'n mynd siŵr, ond fes I yn gig cymdeithas nos Sadwrn, a chlywed y grŵp plethin yn chwarae. Yn blethom rhwng y nodau, ac y glaw, roedd I dal yn haf ym meifod, a seidr ddoe yn swigod rhwng y ser. A wedyn, hon dy'r un dwi wedi orffen heddiw. Wel, dwi'n mynd siŵr os ydw I wedi gorffen yn iawn eto, ond
mae hon, fi sy'n gweld sioe theatr Clwyd ddoe. Sioe sydd yn cael ei fformio yn y Steddfod wedyn yng Nghaerdydd, wedyn mae'n mynd i Patagonia i deithio mewn pethefnos. A mae'n adrodd hanes y mimosa mewn gwirionedd, hanes y daith ar y llong a wnaethpyd 150 o blynyddoedd yn ôl. A dyma gerdd o'r enw Mimosa. Disgwyl awel deg mae'r fintai eto. Disgwyl y gwyntoedd cyson i lenwi'r hwyliau gwyn. Ninnau heddiw yn ei breichiau wrth ddociau Lerpwl, a'r cefnforoedd maith yn alaw ei ffarwel. O don i dôn, daw hen daith, a'r gywair newydd i'n clyw. Mewn can o blygu dyfodol yn ofalus rhwng dilladiau, mewn cesus brau a glydau fywydau. O gyfnewid pridd am lwch, eryri am yr andis. Can o ddagrau twyll a brad a'r dreithair a ddewid glas, a'r tywod yn llosgi rhwng y bysedd gwan. Can heb gyfeiliant cyfaill, heb gysur hen adnabod. Nodau a'r fenter wyllt i'r nos, a beddau'r bore wedyn. Ond daw'r gwynt a'r gwylanod, a hitha'n gwawrio, a'r siwrne newydd hon a'r gychwyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Iestyn. Rhywbeth arall oedd Steffan wedi sôn wrtho fi amdano fo ers i brofiad o llynedd, oedd bod o'n teimlo bod o'n sgwennu unau snapshot, fel oedd ti'n sôn rwan, neu ar brydiau eraill bod o fel crwydro rownd y maes yn gallu mynd i rhyw ffrwd fyfyriol wrth sgwennu cerdd, a dwi'n meddwl bod ni'n gweld rhywfaint o hynny yn y soned ar ôl y perfformiad nos Wener. Wedyn mae'n ddiddorol gweld sut mae'ch trywydd dau berson gwahanol hefyd yn cwrdd fel yna. Diolch, a nhw'n i wir edrych ymlaen i weld be ddaw am weddill yr wythnos. Gan i symud ymlaen rwan i glywed ychydig bach o ryddiaeth y wefan. Da ni, fel o'n i'n dweud, yn cyhoeddi rhywbeth bob rhyw bythefnos. A mae hynny'n gymysg o gerddi, llen meicro, straeon byrion. Da ni'n gweithio'n agos efo'r urdd mwyn gwneud yn siŵr bod rhai sydd yn dod i'r brig hefyd yn cael cyfle i weithio ar eu gwaith o bod nhw, fel bod hynny ddim yn cael ei roi mewn dro rai anghofio am byth. Rhai enwau ydych chi'n siŵr o fod wedi clywed amdanyn nhw. Dwi am yn gyntaf wahodd Miriam Elin Jones sydd wedi darllen ei gwaith o'r Neuadd. Helo, siwmai. Yn gyntaf, licen i ddiolch am y cyfle i weithio gyda'r Neuadd a am darllen heddi. A fi'n mynd i ddarllen stori nes i sgwennu tua blwyddyn yn ôl ar gyfer cystadleuaeth yn yr urdd. A thema'r cystadleuaeth oedd pellter. A un meddwl, falle braidd yn random dath i meddwl i, oedd ystyried sut mae pobl yn cwyno am deithio pellteroedd meithion i fynd i'r Steddfod. A rhyw reswm, yr unig ateb i hynny oedd ystyried cynnal yr wyl ar y we. Felly dyma stori am cyber y Steddfod. A pwt o'r stori honno sy'n cyfleu'r weledigaeth honno. A rhyw gymeriad anffodus sydd wedi cael hun o'r byd tu allan yn y dyfodol dystopaidd hyn. Felly dyma Eisteddfod Genedlaethol 2068. Eisteddai Elgan yn ei le arferol wrth y cyfrifiadur yn gwisgo dim byd ond ei hen bant llwyd. Wrth iddo lyncu pob manylun newydd o'r sgrin, sylwodd ar ysbyseb nad oedd erioed wedi ei weld o'r blaen. Un Gymraeg oedd hi. A nid oedd Elgan erioed wedi sylwi ar ysbyseb Gymraeg ar y rhyngrwyd cyn hynny. Doedd e erioed wedi gweld iaith arall yn britho byd ar hysbysebion, dim hyd yn oed fel unique selling point. Ac roedd y geirin a fflachiau o'r ysbyseb honno yn un y credau Elgan ei fod i diflannu o'r iaith ers blynyddoedd maith. Sychodd Elgan ei sbectol newydd, nad oeddent wedi cael ei defnyddio'n ddigon hir i ddwyno eto, a gwneud yn siŵr nad oedd ei lygaid yn ei dwyllo. Ond na, dyna'r gair, Eisteddfod. Doedd e ddim yn sylweddoli bod honno'n dal i fodoli, ond rhaid ei bod hi. Roedd yn y Gymru yn rhywle yn dal i fyny cynnal Steddfod. Roedd yr ysbyseb fechan honno reit yng nghornel waelod y dudalen
yn ceisio ei orau glas i frwydro yn erbyn y hysbysebion mawr Saesneg. Prynu gallu darllen gyhoeddiad pitwr Steddfod, a ddyn eich gwahodd yn gwrtais i Steddfod Seibr 2068. Ac yna'n rhoi'r link www.cyberesteddfod.co.uk fel yr unig gyfarwyddyd pellach i'r darllenydd. Heb iddo sylweddoli fod yn gwneud, cliciodd Elgan ar y link hwnnw. Wedi pnawn siomedig yno pan oedd yn blentyn, yn diflasu a gwario gwerth ffortiwn ar hufen Neuadd Ryd, a ddawodd Elgan na fyddai'n ymweld ar y Steddfod byth eto. Ni wyddai pam felly, 12 mlynedd ar hugain yn ddiweddarach, yn newidiodd ei feddwl. A ei famiaeth ei ddenodd o bosib. Profiad rhyfedd oedd gweld yr iaith a siaradau ei fam yn unig yn ymddangos ar sgrin ei gyfrifiadur. Yng nghanol blwyddio'r hysbysebion Saesneg, roedd yr un sgwaryn bychan hwnnw o Gymraeg yn sibrwd ei wahoddiad yng Nghlist Elgan. Adleisia'r sibrwd hwnnw'n uwch na'r un waith, ac roedd Cymraeg ddigon di-fflach Elgan yn ei alluogi i muno â charfan exclusif o bobl, ac yn ei demptio oddi ar llwybr cul y brif ffrwd, gan wneud iddo deimlo am unwaith ei fod yn perthyn. Croesawyd ei wefan yr Eisteddfod gan ffanffer yn blastio o seinydd ei gyfrifiadur, ac ar y sgrin o'i flaen, syllodd Elgan ar i-faes yr Eisteddfod. Gorchmynwyd iddo lwytho llun profil ac arosodd i hwnnw ymddangos ar y sgrin. Dyna'r drefn chi'n gweld gyda'r gwyliau seibr hynny. Roedd pob gwyl yn rhad ac yn ddim, ond roedd yn rhaid i bob ymwelydd fewn gyfnodi llun ac enw defnyddiwr iddo ei hun. Bu'n rhaid oedd wneud yr un peth pan benderfynodd mynd i Glastonbury y llynedd. Roedd costiau cynnal gwyliau'r fath wedi mynd yn drech na'i trefnwyr, a chan fod pobl yn gyndyn o adael eu cyfrifiaduron, cynnal gwyliau seibr oedd yr unig ffordd o arbed costiau a chadw gyda'r oes. Wedi i'w lun lwytho, aeth Elgan i ddarllen yr hanes cyn mynd ati i grwydro'r wefan. Roedd yn gyfle iddo wneud defnydd da o'i sbectol. Darllenodd trwy'r paragraffaidd yn sôn am dwyll Iolo Morgannwg a hyn a'r llall, bla bla bla, ac yna, cyrraedd y darnau difyr. Roedd yn 2057 pan ysblygodd yr Eisteddfod Genedlaethol draddodiadol yn Eisteddfod Genedlaethol Seibr. Cynnal ar wyl ar rain oedd yr unig ateb i holl broblemau'r Eisteddfod. A bydd rhaid i Elgan droi at Google mwyn datgelu'r gwir reswm mae cyrraedd llinell derfyn yr overdraft a wthiodd lys yr Eisteddfod i ystyried ildio i draddodiadau anrydeddus. Wedi iddo cael digon o'r chwarae detectif, trodd Elgan yn ôl at wefan yr Eisteddfod. Gwerthau honno wyl gyfleus, gwyl rhad ac yn ddim, gan nad oedd yna gostiau glanhau gan wefan wedi'r cwbl, a bod honno'n dal i gynnal hen arferion a throddodiadau'r Steddfod. Yr unig gost ychwanegol, i'r $49.99 a dalau'r Llywodraeth i gynnal y wefan, oedd costau talu'r beirniaid. Ac roedd y Llywodraeth wrthi ar hyn o bryd yn dyfeisio'r peiriannau fyddai'n gwneud jobyn gwell na'r rheini erbyn hyn, ac roedd yn ceisio dylunio rhai tebyg, ond ratach, na rhai osodwyd fel beirniaid ar yr X Factor. Honnwyd fod yna ddyfodol disglair yr wyl ar ei newydd wedd, ac y byddai Iolo Morgannwg wrth ei fodd i weld yr Eisteddfod Genedlaethol yn barhau i fod yn berthnasol. Ni wyddai Elgan, a byddai Iolo Morgannwg mor hapus â hynny i weld y seremoniau yn cael eu cynnal yn rhithiol ar y rhyngrwyd, ond roedd Elgan ei hun wrth ei fodd. Diolch. Diolch yn fawr. Mae'n neud fi feddwl, mae'n un peth sydd yn hyfryd am gynnal digwyddiad fel yma. A hynny di, mae gwaith y Neuadd i gyd yn cael ei wneud ar y we, a wedyn dwi'n cael gweld nhw am y tro cyntaf. Wel, dim tro cyntaf, ond mae o'n beth sy'n mynd digwydd yn aml iawn. Falle dylen ni gynnal rhyw fath o digwyddiad cyber y Neuadd ac a gweithdi ar y we neu beth felly. Diolch yn fawr iawn i ti. Felly, darn o ffuglen eto sydd gennym ni gan Miriam Elin Jones nesa, darn sydd eisoes wedi gyhoeddi ar wefan y Neuadd. Sori, dwi'n drysu lan. Gweno Elin Griffith. Ys eisiau darllen rhywbeth arall. Diolch, dyma ddetholiad o'n stori rhyngdda i nhw. Pan gafodd yr awyr o lond bol ar y ben ei hun i fyny fanna, yn yr uchel fanna, a chael ffansi newid y pellter o'r fan yma at y fan acw, dechreuais di grio. Arhosais yn dy fflat ar y pedwerydd llawr, yn dy stafell, yn dy wely ath flanced y ddryd o Max Spences yn gorchuddio dy wyneb di golir. Dydd dy rieni lawr yr holl ffordd ar gogledd mwyn ceisio dy gael di allan o'r fflat. 4 awr ar 20 oedd y tu yno yn crio fel babi. Yn y diwedd, roedd rhaid yn ôl gwerthwr tai i galchwyd i'r drws. Roedd rhaid y dad y gariad i lawr y grisiau ar ysgwydd, a thitha'n gweiddi a strancio bob yn ail.
Gwelodd pawb yn nad oedd ti'n gwisgo dim byd am dy dyn, ond eich mae cwilydd ar gyfer diwrnod arall yw hwnnw. Diwrnod lle na benderfynodd yr haul fod i chwarae mig a phyllteroedd byd. Ar ôl cael paned o 10 wyrdd, esteddais gyda dy fam. Syllais diw llygaid a gofyn beth oedd yn mynd i ddigwydd i ti. Gofynnais oedd rhaid i ti fynd adra, hyd wll di'n byd o gogledd. Be oedd yn mynd i ddigwydd i dymweliad i ar heno, oedd o wedi ganslo. Roedd yr adar yn cerdded yn hamddenol drwy'r ddinas yn pigo gwifra technoleg fy lun, ac o ganlyniad, dy dim teledu, na radio, na gwen wlad. Dywedodd y dad yna fyddai heno mlaen mwyach, na'r un sioe dyledu arall chwaith, ond i beidio ffwyni, rwy'n pethau gwaith o lawer i boeni amdani nhw. Peidiwch a bod mor wirion, rwy ti'n ddeithio nhw. Yna dangosodd y llun ar dudalen flaen y papur newydd. 2 alarch mawr tew yn gylwyddog o wyn, yn sefyll fel stiwardiaid pwysig gan edrych i fiw llygaid y camera. Tu ôl iddyn nhw, llu o golomenod llwyd. Rhai am mynd o'i busnes tua'r cefn, ond eraill am y gorau i gyffwrdd â pli gwyn y boneddigion. Ambell i aderyn arall yn ei canol, a fflamau cochion yn llosgu dylygaidd. Ychydig o ddyddiau'n ddiweddarach, rwy ti yno hyd yn eistedd gyda thyflanced a dy rieni. Maen nhw'n trafod yr hyn sydd o'i blaena. Yn ôl y sôn, mi fydd yr awyr wedi cael llawn bol cyn diwedd y flwyddyn ac wedi mynd yn ôl i'w le, gafod yna le i bob dim a phob dim yn ei le. Blwyddyn. Dyna ti'n niweiddiau'r enw cyn taflu dy glistog ar lawr. Ti'n atgoffa nhw'r adag pan na chysdi lwyfan ar dader oedd yn stefod yr urdd a thithon dyn 8 oed. Gwynant ar ei gilydd yn anwyl. Dawd y gariad, Jack i'r fflat yn llawr yn ysbryd. Dydym yn cymryd fawr o sylw honot. Yn hytrach, mae o'n gofyn, ydych chi wedi clywed? Clywed be? Edrychwch tu allan, mae pawb yn hedfan, mi fydrwn ni hedfan. Mae dy rieni di'n gwenu, ac mae Jack wedi gwirioni cymaint mi o'r rhedeg allan, heb roi'r sws dynged y fennol honno ar dy dalcan, fel bydd o'n ei wneud bob tro. Ti'n agor y cyrtans ac yno fel angel drwy'r ffenest, mae merch ifanc yn hofran, mewn jeans bler gwyn a thop wedi steini a chwd babi, ac yn ei llaw, y mae'r darn rhyfeddaf o garreg o welais di erioed, disgleiria fel seren. Mae hi'n sylwi arna ti, yn anestymio arna ti ymuno hi. Rwy ti'n rhyddi ar yn amiliad yn ei ddwy, caird cyrtans, a disgyn yn un swp ar y soffa, gan ymhyfrydu y meddalwch dy flanced. Pan ddaw'r nos heibio fel triog, rwy ti'n penderfynu cynnag dy ganhwyllar o gol da i weld os deimlu di rhywfaint gwell. Rwy ti eisiau cysgu, ac felly rwy ti'n cael dylygaid yn gobeithio pan agori dyn nhw. Mae rhyw freuddwyd y fawr i'r syrcas y tu allan. Dwi ti'n mynd da sut ymwyd ar hyn digwydd i ti o bawb, a'i cos bod hyn. A nes di rhywbeth o'i le i heiddi cael dy drin mor ddychrynllid. Rydda ti bron yna wedi'r cyfan, yn cymryd y naid o ddat i hedfan efo'r gweddill dewisiedig. Rhaid ti fynd o'r tŷ a gweld pobl dy deip di cyn ti anghofio pw ti. Colar ar dy wynab dy wallt yn syth fel pin, ti'n penderfynu pintau wyneb dy draed, gan rhaid i ti wisgo sandalau a hitha mor boeth tu allan o achos y tan. Wrth i ti wylio ar y paent yn sychu, rwy ti'n sylweddoli dy fod ti'n crio. Nid wyt ti wedi stopio crio. Ti'n edrych ar dy hun yn y drych ac yn ailwneud y golir, ac rwy ti'n gofio fod y rieni di dal yno. Mae dy dad yn wael iawn. Ti di deud unwaith, ond mae yn wael iawn iawn. Ti'n edrych arno'n gorwedd ar dy soffa ni dy rons, afiach. Mae'n gorwedd ar ben dy flancad hefyd, felly ti'n ceisio tynnu'r flancad, fel oedd ti'n rhannu rhaff yn hun ffermyr ifanc ers dalwm, hysht, paid o sôn am hynny wir. Drwy'r ffenast, fe welid i'r adar fel plismin mawr tew yn cadw'r rheolaeth ar yr awyr brysur, a'r bobl fel petai nhw wedi meddwi, pob un yn hedfan, pob un yn sereni. Rwy ddim geisio cysgu eto, ar ôl heno mi fydd bob dim yn iawn. Nos yfori mi fydd di ar yr heno iawn, ar ôl heno ti fydd yn disgleirio. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti. Wel, gai gymryd y cyfle i sôn rhwng darllenwyr am rhyw fath, rhyw lun o gystadleuaeth da ni'n mynd i fod yn cynnal rhwng rwan a diwedd y flwyddyn. Da ni'n mynd i gynnal gwyl fach straeon meicro. Da ni'n cyhoeddi dipyn o straeon meicro. Dwi'n sylweddoli bod o'n genre sydd yn atyniadol fwy i awduron sydd yn ymddiddori torri'r ffiniau rhwng genre. A wedyn, beth da ni'n mynd i wneud yw
Dethol 10 stori meicro, 500 gair, os oes gennych chi ddiddordeb. Dethol 10 ohonyn nhw yw cyhoeddi yn y cyfnod dros y diwrnod cwtoga'r flwyddyn sydd â 10 awr ole yn ffurfiol. Wedyn, byddwn ni'n dewis y 10 yma ym mis Tachwedd ac yn eu cyhoeddi nhw o gwmpas yr ail ar 20 o fis Rhagfyr, sef y diwrnod hwnnw. Wedyn, dyn ni'n gwahodd bobl i anfon straeon o 500 gair a dim mwy erbyn y cynta o fis Tachwedd, os gwelwch yn dda. Os oes gennych chi ddiddordeb, os di'r genre yna yn un sydd yn atyniadol i chi. A mi glwch chi fwy am y gystadleuaeth yn y wythnosau nesaf yma ar Facebook a Twitter a'r math yna beth. Ac felly, nhw'n ni symud ymlaen at y darlleniad ola yn y digwyddiad pnawn 'ma, Llio Maddox. Dwi hyn teimlo'n fyr pan dwi'n gorau iwsio'r microffons. Nes i sgwennu'r stori yma ar ôl cael sgwrs eitha rhwystredig efo un o'n ffrindiau oedd yn ddigon parod i ddeud pethau negyddol am yr ardal lle dwi'n dod, heb iddo fod wedi ymweld â hi. A dwi'n ymddiheuriadau flaen llaw, dwi wedi sgwennu hanner y deialog mewn tafodiaeth eheuol cyn i fi feddwl o bys ni'n gorau darllen i allan yn uchel. Y garreg glas. Yng nghanol mynyddoedd Gogledd Cymru, yng nghesail y creigiau, mae tre fach wedi tyfu o lwyddiant y chwareli llechi. Mae'r chwareli bellach wedi cael, ond mae'r teithiau tanddaearol yn parhau i ddenu llond llaw o dwristiaid ar y tren bob pnawn. Mae pentyrau anferth o gerrig glas yn sefyll uwch ben blaen ffos, yn taflu cysgod llwyddi ar y dref ac yn llwyddo i ddenu dim ond y cymylau glaw. O bellter, mae'r dref i'w gweld yn pydru'n araf a phobl y pentref yn llusgo eu hunan o gwmpas fel creaduriaid di-asgwrn cefn. Ond petai chi'n edrych yn ofalus, pwy a wyr beth welwch chi? Hongiau'r golau oren uwch ben ffrân drws y dafarn, yn taflu gwawl oren gwag yr olwg ar draws y palmant. Roedd y drws wedi gweld dyddiau gwell, cyn i'r paent ddechrau plicio oddi ar y pren, a chyn i ryw feddwyn roedd ei ddwr yn drwy'n o'r peinau gwydyr, ac i'r landlod i'r drwsio fod arno garbod. Safai rhywun tu allan ar y stepan drws, yn gwegian ar ei draed a smocio roll-up llac. Roedd ei got law fudur yn hongian yn llipad ei ar ei sgwydda, a mwmiau rhywbeth drwy wrych ei farf, rhes o eiriau, rhyfedd a hynny alladwy. I lawr y stryd, safai cwpl ar y palmant yn edrych ar ei hamserlen trenau. Gwisgau'r ddau bar clympio gosgidau cerdded yr un a throwsus Gore-Tex all the rage. O damo, Janice, rydyn ni wedi methu'r tren, does dim un arall am awr a hanner, o be ni am wneud? O sa'n gwybod, smo fe'n edrych bod llawer o lefydd yn gored. O, hold on, mae tafar law fanco. Fansi diobech? O braidd yn ryff, nag yw e? Wel, unai mynd yno, Alun, neu ni'n aros ma. Dechreuodd y ddau gerdded yn betrisgar i fyny'r stryd fawr. Fe ffenestri rhan fwyaf o'r siopa wedi bordio a darna pren, a doedd dim llawer o siap symud ar y dre. Dros y ffordd i'r orsaf, llenwau criw o bobl ifanc y safle bws, 15 ohonynt, a 15 par o lygau dwyraid yn dilyn y cwpl wrth iddynt basio heibio. Gwisgau pob un gap pig a throwsus le coq sportif, ei sana gwyn wedi ei tynnu dros elastig gwaelod y coesau, a'i Nike Airs yn sgleinio fel torches ar ei traed. Roedd pob un yn sibrwd, ei cegau'n symud fel melinau, a'r geiriau'n llifo allan fel pupur mal. Roedd yr haul yn machlyd, ac roedd yn amlwg bod y cwpl dieithr yn teimlo'n anghyffyrddus, gwelwyd digon o straeon drwg yn y papurau am blaen ffos, a gorau po gyntaf y cael nhw fynd yn ôl i borth y lles i'w gwesti bwtig ar lan y môr, ymhell o dlodi'r dref farwaidd yma. Dim ond mentro yma fel twristiaid eraill i weld y ceidyllau llechi oedd nhw wedi ei wneud, a dy ganddynt fawr o awydd treulio mwy o amser yn y dref yn cyfarfod y ruffians, y meddwon a'r chipos. O blydi hel, Alun, mae pawb yn y dref ma'n edrych yn ddigartref, so fi moyn aros ma'n hir, sibrydodd Janice, gan gil edrych ar y dyn barfog oedd yn dal ar stepan drws y dafarn, dal i smocio, dal i fwmian. Paid a phoeni, ni mond am aros nes daw'r tren, meddai Alun, gan luchio siwmai, swta, draw i gyfeiriad y dyn. Agorodd Alun drws y dafarn a llifodd aer poeth stel allan ei daro ei bochau. Daeth sŵn a freolus o di mewn i'r dafarn, ond disgynodd tawelwch dros yr ystafell wrth i'r cwpl dieithr gamu i mewn, trodd pob llygad finiog atynt. Pesychodd Alun, a cherddodd yn ddi-ffys at y bar lle roedd 2 o'r locals yn eistedd ar stolion bob ochr iddo, yn nyrsio peint heb ddeud gair.
Dechreuodd y sŵn yn yr ystafell gynyddu eto, wrth i bawb golli diddordeb yn y cwpl newydd ac ymddangosodd hen ddyn ar ochr arall y bar. Iawn, beth ydych chi isio? Yn noswaith dda, os da chi wine menu? Nag oes, mae gennau hon. Estynodd llaw y landlord i gefn y silff a cheuodd ei fysedd am wddw hen botel felyn llychlyd. O pa fath yw hi? Gwyn, meddai'r landlord. Ac o le, parawnwynen, craffodd y landlord ar y label. Chardonnay. Neis yna? Oes Pinot Grigio da chi? Trodd un o'r locals i wyneb yn araf at Alun gan bwffian chwerthin. Rhyw eiriau dieithr yn sgrafangu oddi ar ei dafod rhydd a drwy ei weddisa cyntyn. Na, sdim ots, meddai Alun yn gyflym. Fe dau wydr o Chardonnay yn berffeth. Roedd Janice wedi mynd i eistedd wrth y bwrdd agosaf at yr allanfa, ymhell o weddill criw'r dafarn, ac roedd yn gwneud ei gorau i osgoi golwg pawb. Eisteddodd Alun wrth ei hochor. O paid â phoeni, fyddwn ni'n ôl ymhorth y lles mewn dim o bryd. Gwelodd un o'r locals yn codi oddi ar ei stôl a chymryd cwpl o gama tuag at ei bwrdd. A teimlodd Alun rhywbeth yn cnoi yn ei stumog. Helo, o le da chi'n dod ta? Slyriodd y geiriau allan o'i geg. O'n i'n dod o Abertegwen. Abertegwan? Do, sgennau'n ffwc o'r lluniau lle mae fanna. Lawr sous dwi'n cymryd. A beth ydych chi wedi bod yn neud fama ta? Ni wedi bod yn ymweld â'r ceidelle. Y be? Y chwaral a ffecin limpo, meddai'r landlord oedd yn cil rando ar y sgwrs. Ia, siwr, cod chwaral o bloody hell. Be nes di alw fo da? Cei be? Ceidelle. Wel, mae'n uffari. Syllodd y cwpl i fyny arno wrth i ddylrio chwerthin, a rhoddodd Janice bwniad cyflym i Alun efo'i ffenelin. Os na chi'n mynd o, meddai Alun yn ofalus, ni'n ceisio cael diod bach tawel yma yma, gan ychwaneg yn gyflym, no offence, yn te. Reit, ddalla i, o non-taken, a cherddodd yn simsan yn ôl at ei stôl. O'r diwedd, sy'n brydodd Janice wrth ei gŵr, sdim gwybod be wneith y pethau ma'n ei cwrw, bloody nuisance, liabilities. Treuliodd Alun a Janice awr lletchwyth yn sipian ar ei gwyn, gan gogio bach nad ydyn nhw yno, ac unwaith at hyd amser y tren gyrraedd, heglodd y ddau allan o'r dafan wrth i griwodd y ddynion yng nghefn yr ystafell dechrau gwthio ei gilydd a chodi ei lleisiau. Brysiodd y cwpl i lawr y stryd, heibio'r criw o'r blant yn y safle bws ac i'r orsaf lle oedd y tren yno eisoes. Diolch byth, meddai Janice wrth gamio oddi ar y platfform. Sa'i moyn dod nôl i fan hyn ar frys. Yn y safle bws, dros y ffordd i'r orsaf, mae criw o blant yn mwmian rhyw eiriau dirgel distaw o hyd. Petai Alun a Janice wedi gwrando'n fwy gofalus, byddent wedi sylwi nad oedd y geiriau yn fygythiol. Dim ond hen gerddi chwarelwyr ydynt, yn gymysg ar rythmau a churiadau cerddoriaeth rap. Ar lechen las depan drws y dafarn, mae'r meddwyn barfog yn cynnau sigaret newydd. Petai rhywun wedi gwrando arno, byddai'n bosib clywed nad yw mwmia'n geiriau od, di-ystyr, ond y mwmia'n mewn cynghanedd o dan ei wynt. Hen fardd lleol yn llafurio i orffen ei englyn ar gyfer y stomp, yn rhoi blaenoriaeth i'w eiriau yn lle siafio ac yn gobeithio dar awen o'i beint nesaf. Tu mewn i'r dafarn, rhwng cwffio a theiri a'r hegi, mae'r locals yn cymnewid sarhadau ffraeth a chyfeillgar, ac yn ysu am gael pigo ymenydd rhywun newydd a chael rannu ei theoriau gwleidyddol. Maen nhw gyd yn ddigon parod i dechrau sgwrs a dieithrin. Hynny yw, os yw'r dieithrin hwnnw'n ddigon parod i sgwrsio nôl. A phetai chi'n gwrando'n ofalus, fe glywch ddwrdwn yn ymdarddu o hen siambrau chwareli. O grombil y graig, mae diwylliant yn llifo drwy'r gweithiennau diwydiannol, nes codi i'r wyneb ac arllwys ar hyd y dref. O ysgyfaint y gymuned daw cynghanedd fel anadl i adleisio drwy'r tympathau llechi nes llenwi'r nos, ac mae'n bosib ei glywed, petai chi'n gwrando. Diolch. Wel, dwi'n yn siŵr os allai mewn geiriau esbonio'r wefr pan ydych chi'n cael stori neu gerdd mewn e-bost a ydych chi'n sylweddoli bod yna gymaint o botensial neu bod rhywbeth yn pefrio. A yn yr achos yma fo'r straeon bod gallu i ddatgelu ac i gelu i wneud i stori weithio, bod siap iddo fo. Felly, Iestyn Tain, Llio Maddox, Miriam Elin Jones a Gwenno Elin Griffith, dwi eisiau chi gofio'r enwau yna. Dyma'r math o fforwm lle dyn ni'n mynd i fod yn clywed yr enwau yma eto ag eto yn y dyfodol. Dych chi yn sôn am leisiau llenyddol dyfodol Cymru, a dwi'n falch iawn bod y cyfle wedi dod
i olygu rhywbeth fel y Neuadd, a bod ni nid yn unig yn cael y cyfle i weithio yn y cefndir fel petai, bod ni'n mireinio'r gwaith, ond hefyd bod yna rhywbeth parhaol a rheolaidd yn digwydd, fel bod yna rhywbeth yn ymddangos yn aml, fel bod bobl yn cael adborth am ei gwaith wrth ei gyhoeddi fo. Dwi'n gwybod bod ni yn disgwyl Manon Rhys, dwi'n credu yn dydyn, i fod yn cynnal sesiwn mewn rhyw 25 awr munud. Oni bai am bobl fel Manon Rhys ac yn benodol Manon Rhys, fyswn i ddim yn sgwennu a fyswn i sicrheit ddim yn golygu. Diolch i bobl fel hi am anogaeth a beirniadaeth ar hyd y ffordd, a mae o yn wir yn fraint gallu gweithio hefo'r awduron a'r beirdd sydd ar y llwyfan heno. A trio cymryd camau i basio y geiriau doeth a'r cymorth mae rhywun fel Manon Rhys wedi rhoi, a gwneud yn siŵr bod y traddodiad yna'n cael ei barhau. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch i'n awduron a'r beirdd.